yang akan memicu peningkatan resiko giginya bolong, giginya rusak, berat badannya naik. Terus kalau batuk sebenarnya enggak sih ya, karena harusnya coklat kan steril ya, maksudnya tidak mengandung. Kalau misalnya kita jajan di pinggir jalan mungkin ada bakterinya, ada virusnya, tapi kalau coklat dalam kemasan harusnya tidak ada kandungan bakteri atau virusnya. Jadi harusnya kalau untuk batuk pilek mungkin enggak ya. Jadi kalau berat badan sama apa Gigi tadi berlubang. gigi mungkin iya karena kandungan gulanya. Bener gak sih Dokter Santi? Bener? Belum. Oh belum. Bener. Bener. Belum. Oke. Dokter Santi, banyak yang mengait-ngaitkan coklat dengan afrodisiak. Ada yang bilang ada kaitannya. Ada yang bilang enggak, apaan sih? Tapi banyak yang percaya bahwa coklat itu berkaitan dengan afrodisiak. Bener gak sih Dokter Santi? Sebenarnya tidak. Ya, Karena Nah justru udah beli coklat banyak banget tuh ntar buat Mas Jose mandinya coklat Mandi loh. coklat. Kalau perempuan mandi susu, kalau laki-laki terutama Mas Jose mandi coklat. bangsawan beda. Tapi coklat kalau dioles katanya bagus untuk kulit. Untuk maskeran bisa, untuk lulur. Gitu. Saya lulurannya pakai ini coklat. Boleh. Iya, tapi sekali doang habis itu tekor. Mahal ya. Silakan dilanjut Dokter Santi. Sampai saat ini belum cukup ada bukti ilmiah yang mendukung pernyataan bahwa coklat itu bisa bersifat sebagai afrodisiak. Tetapi coklat kan membuat happy, membuat mood jadi bagus gitu. Nah, itu kan salah satu yang dibutuhkan untuk menuju ke arah sana gitu. Jadi mungkin kalau muter-muter ya berpengaruh, tapi Pusing. kalau secara langsung enggak sih. Oke. Jadi memang sebetulnya Mas Jose iya. kecewa. Mas Jose kecewa. Udah beli Langsung coklat geleng-geleng banyak dia. gitu lagi ya. Kenapa hidup ini seperti ini? Berarti antara iya dan enggak sebetulnya ini masih membutuhkan riset lebih dalam lagi. Cuma sampai saat ini belum ada riset yang Betul. membuktikan bahwa itu berkaitan gitu ya. Betul. Tapi karena tadi seperti yang Dokter Santi bilang, kandungan coklat itu ada kandungan yang bikin happy, yang bisa meningkatkan endorfin. Makanya dengan perasaan happy itu bisa mengarah ke sana. Betul. Itu. Semoga Apalagi kalau coklatnya diiringi dengan bunga deposito. Bunga bank, waduh, cukup. bunga apa lagi? Cukup saya Mas Jose langsung geleng-geleng. Kami langsung pusing Dokter Santi. Langsung sakit kepala. Udah ya. 7 keliling. Menurutku Mas Josi daripada habis ini beli coklat mending ke bank. Beli bunga. Beli bunga. Lanjut, yang kedua banyak yang mengaitkan katanya coklat berkaitan dengan bisa meningkatkan berat badan, coklat bisa bikin gigi rusak, coklat bisa bikin jerawatan, coklat bisa bikin batuk-batuk. Mitos itu satu, jangan diborong. Tapi di briefing tadi jawabannya sama soalnya. Oh iya. Curang nih Mas Arya curang. Oke, kalau itu tiga dulu yang dampaknya adalah kayaknya dampaknya satu, berkaitan dengan gigi rusak, berat badan naik, batuk-batuk. Perasaan tadi nyebutnya jerawat deh. Itu beda lagi nanti. Ya udah. Oh ya udah. Yang mana nih Yang jadinya? batuk-batuk juga. Batuk-batuk ya. Mitos atau fakta? Sebetulnya antara mitos dan fakta. Oke. Mitos kalau coklat murni, coklatnya aja itu tidak merusak gigi, tidak menyebabkan peningkatan berat badan. Satu lagi apa? Batuk-batuk gitu. Tetapi seperti yang di segmen 2 tadi, kan coklat itu dibagi jadi dark coklat, coklat susu dan coklat putih. Nah, kandungan gula yang ada di dalam berbagai coklat itu yang akan memicu peningkatan resiko giginya bolong, giginya rusak, berat badannya naik. Terus kalau batuk sebenarnya enggak sih ya, karena harusnya coklat kan steril ya, maksudnya tidak mengandung. Kalau misalnya kita jajan di pinggir jalan mungkin ada bakterinya, ada virusnya, tapi kalau coklat dalam kemasan harusnya tidak ada kandungan bakteri atau virusnya. Jadi harusnya kalau untuk
batuk pilek mungkin enggak ya. Jadi kalau berat badan sama apa Gigi tadi berlubang. gigi, mungkin iya karena kandungan gulanya. Mantep kan? Mantap. Yang berikutnya saya tadi tuh sempat habis baca. Tadi saya sempat habis baca. Saya sempat baca tadi. Bener nggak coklat itu bisa bikin seseorang, terutama anak-anak, jadi hiperaktif? Enggak sih. Ada yang bilang karena wih Jadi kebanyakan. happy iya. Jadi happy iya. Iya, tapi kalau jadi hiperaktif enggak. Cuma Oke. mungkin karena dia happy jadi kelihatannya hiperaktif Oke. gitu. Sebetulnya berarti pada intinya coklat itu karena bikin kita happy. Hal-hal yang terkait, karena ada yang bilang ih sugar rush nih kayaknya. Kayaknya dia karena kebanyakan makan coklat, sebenarnya karena efek dari hormon endorfinnya dengan tingkat yang positif tadi membuat seseorang itu jadi kelihatan lebih positif juga. Tapi secara keseluruhan kan tidak baik mengkonsumsi gula Lagi-lagi, berlebihan, terutama pada anak-anak kan. Ya. Jadi bukan berarti nggak boleh, tapi konsumsinya dibatasi, jangan di loss gitu. Karena walaupun baik, di dalam coklat itu ada beberapa hal juga yang kalau dikonsumsi berlebih-lebihan juga nggak baik. Kan ingat kan ada kafeinnya, Ya. ada teobrominnya, yang nggak bagus juga kalau berlebih-lebihan Betul, gitu. betul. Jadi konsumsinya dalam jumlah terbatas. Apakah coklat bikin jerawatan, Dokter Santi? Enggak, mitos. Itu Coklat mitos. itu tidak membuat jerawatan. Kembali lagi, kalau gulanya banyak, jadi milihnya misalnya coklat yang banyak gulanya, karena beda merek, beda jenis, kandungan gulanya beda-beda. Ya, jadi tiap kali kita beli, lihat Yang di belakang. komposisinya, iya, karena kandungan gulanya berbeda-beda. Nah, kandungan gula yang berlebih-lebihan bisa memicu kemungkinan timbulnya jerawat gitu. Terus hati-hati juga ketika membaca kandungan gula di dalam kemasan, karena kadang-kadang, bukan kadang-kadang, seringkali pabrik produsen makanan itu mencantumkan jumlah yang tidak dalam satu paket gitu loh. Jadi gimana? Satu kemasan. Jadi misalnya coklat itu kan ada yang misalnya 60 gram, 90 gram gitu. Tapi kandungan gizinya itu biasanya dicantumkan dalam berat yang 30 gram. Kebayang nggak? Jadi ketika kita konsumsi misalnya satu batang coklat nih, satu kemasan coklat, itu satu kemasan coklat itu beratnya 60 gram. Terus kita baca, oh kandungan gulanya misalnya 14 gram dalam 30 gram. Berarti 14 gram itu hanya separuh kemasan. Kalau berat satu kemasan itu 60 gram. Kebayang nggak? Nah, kalau kemasannya itu 90 gram, berarti si 14 gram dalam 30 gram itu harus dikali 3 kalau kita makan satu kemasan. Jadi hati-hati, kadang-kadang suka jackpotnya di situ. Kita lihat, oh gulanya dikit Kecil nih, kok. gulanya cuma 14 gitu kan. Terus makanlah satu kemasan. Dia nggak tahu bahwa satu kemasan itu mungkin bisa 2 kali lipat atau 3 kali lipat dari kandungan itu, karena itu adalah kandungan dalam 30 gram. Dan 30 gram ini beda-beda ya. Ada yang mencantumkan 20 gram, ada yang mencantumkan 30 gram. Jadi baca hati-hati. Satu kemasan sajinya itu, satu takaran sajinya itu berapa gram, dan satu kemasan berapa gram. Oke.